Nyob zoo, ntawm no yog Eli Xyooj na. Hnub no kuv rov qab muaj sij hawm tuaj shoot video tuaj rau nej saib, tuaj motivate nej thiab. Hnub no yog hnub Sunday, ces yesterday na, kuv kind of hurt kuv self, ok, so kuv mus tsis laib tim gym na, so rau qhov tias kuv raug mob tim gym ces kuv mus ua tsis laib lawm ces kuv thiaj li ua tsis laib cov uas exercise tuaj rau nej. Tiam sis mas ib qho kuv xav hais txog qhov exercise ntawd nej kom ho pab nej thiab na. Hopefully nej tsis stop the way peb ua no thiab los yog tias nej tseem rau siab ntso ua exercise los yog tias rau siab ntso noj clean li qhov peb lub hom phiaj peb mus na. So hopefully you guys still doing what we plan to. And for example, kuv na, kuv tseem niaj hnub ua thiab na. Hopefully hais tias uas nej yuav nrog kuv ua thiab. So hnub no kuv yuav tuaj qhia me ntsis thiab los yog tuaj hais me ntsis txog qhov peb ua exercise yuav ua li cas thiaj yuav uas pab tau peb no na. So the way peb ua exercise mas kuv pom uas feem coob kuv pom cov phooj ywg tom uas gym lawv ua na, mas lawv tuaj ua ib qho mas lawv ua li three set tej no xwb. Ces koj tsuas pom lawv dhia kiag tod, dhia kiag tod, dhia kiag tod xwb ces li ntawm 30 nas this koj twb tsis pom lawv lawm, lawv twb mus tsev lawm. Ces qhov no nws pab tsis tau nej na, yog tias nej ua li no ces nws pab tsis tau nej vim hais tias nej twb ua tsis tau txaus na, nej ua ib teg qhov teg qhov teg qhov xwb ces zoo nkaus nej ob taum plo qhov ob taum plo qhov xwb ces nej lub body nyuam qhuav pib warm up xwb na ces nej twb tsum na. So nws tsis work rau nej na, because I can prove it and thaum kuv pib mus ua hauj na, kuv pib mus exercise na, kuv twb pom cov Meskas thiab kuv cov phooj ywg lawv twb tuaj nyob tod na, es lawv twb zoo lawv li ntawd lawm. Thaum kuv mus txog ces lawv lub body twb high na. Tiam sis thaum tam sim no kiag xwb kuv saib lawv, lawv tseem zoo li qub xwb na. Tiam sis kuv twb mus ib level rau tom ntej lawm no na. Ces thaum kuv mus txog ib level tod ces kuv tig rov qab los saib lawv ces lawv tseem nyob hauv xwb no na. The way qhov lawv ua tsis work ntawd mas lawv tsis ua kom sab na, ces lawv ua li ib qho no ces lawv ua li three set 10 reps xwb, ces lawv rov qab mus ua qhov tod three set 10 reps xwb thiab. Ces yog koj ua li ntawd xwb no ces nws tsis work na. Yog nej follow lawv cov professional nyob hauv YouTube los yog professional lawv qhia nej no ces lawv hais li ntawd xwb na, lawv tias nej mus ua peb set peb set xwb ces yeej work rau nej lawm. Tiam sis mas the way lawv hais ntawd rau nej na, raws li kuv xav na, vim lawv tsis xav kom nej get hurt, ok? Vim lawv tsis recommend ntau tshaj qhov ntawd rau nej ua, tsam nej raug mob ces thaum ntawd ces nej yuav blame lawv thiab no na. Tiam sis the way kuv ua na, kuv ua txawv na, so kuv thiaj tau qhov result zoo tshaj the other people na. Because kuv ua mas kuv ua ib qho mas kuv ua li at least yim set na, yim set, tiam sis mas kuv tsis muaj qhov rep os, yim set, mas ib set twg no mas kuv ua kom kuv tsaug leeg kiag xwb na, kuv twb ua tsis tau los kuv mam tsum xwb na. Ces don't count, ok? Yog koj count no ces nws tsis, every time koj txog ntawd no ces koj cia li tsum lawm, ok? Ces every time koj rov qab mus txog ntawd no ces koj cia li tsum xwb no na. Ho yog koj tsis count no ces tej zaum koj tseem mus ntau tshaj ntawd thiab na. For example, like first set koj like 10 rep, ok? Koj ua txog 10 txog 9 xwb koj lub zog twb tag na, txawm koj ua txog 10 xwb koj twb tsum lawm, ok? Ces next time los koj yeej ua tib yam ntawd xwb thiab. Ces yog tias koj tsis count no ces koj ua koj lub zog tag nrho no ces tej zaum koj tseem mus tau li 15 20 ntawd thiab na, 20 rep thiab na, ok? So yog koj ua yim set, like ib set no ua like until koj tired, ok? Ua li txog thaum koj tsis muaj zog na. Ces thaum koj ua tau tag yim set xwb ces koj feel like koj lub cev nws twb su heev na, koj lub cev nws twb dhau qhov uas warm up ntawd. Like three set xwb mas nyuam qhuav warm up xwb na, dhau after three set no ces koj lub cev thiaj li work tiag tiag na, ok? So that's why kuv thiaj tau qhov result nws zoo tshaj li the other people na. So it don't matter what you do, stick with your plan and ua kom cuag koj get tired koj mam tsum na. For example, kuv qhov abs na, I spend like 30 minutes just focus on kuv qhov abs xwb na, ok? 30 minutes just for my abs only, but like four or five different exercise, ok? And four or five different exercise mas each exercise mas kuv ua at least like 8 mus rau 10 set and no rep, ok. So ua li ntawd xwb ces koj tau qhov result nws ceev tshaj other people. Tiam sis yog tias koj ho ua es koj get tired lawm no ces yus yuav tau tsum thiab yus tsum xyuas ntsuas yus lub zog thiab na. Ho yog koj tsis ntsuas koj lub zog no ces koj mam get hurt, ok. For example, like yesterday, I didn't get prepared and kuv pom ib qho video nyob YouTube na, and kuv yeej xav try los ntev lawm tiam sis mas kuv ua tsis laib na. So yesterday kuv xav try na, and then kuv tsis stress kuv lub body ua ntej na. So thaum kuv pull kuv lub body to the air like this, and my leg to the air, then kuv swing back and forth like that, and thaum kuv mus rau phab xis no ces tsis ua cas kuv los phab laug na, and kuv lub duav nws tsis strong enough, ok. Then I think I broke something right here. Really hurt, painful, ok. Tej zaum nws tsis yog pob txha tiam sis mas nws yog muscle, ok. Tej zaum kuv ua cov muscle kuv muab nws ua tear na. So it really hurt and be careful what you do. Make sure you're strong enough and make sure that koj stress tag koj mam ua na. And like I said, txhob suav, ok, ua kom koj nkees tso koj mam tsum, nws qhov nws vaj rau na. So any question, any comment, let me know, and hopefully tomorrow I will get better, or maybe, I don't know, maybe I can get better or something tomorrow. And maybe next week kuv mam li shoot ib daim video, exercise video tuaj rau nej kom nej ho pom thiab. And hais txog zaub mov noj na, I try to post picture nyob rau hauv Facebook, ok. Kuv tsis muaj sij hawm ua video ces kuv tsis ua video tiam sis mas, for example, like muaj nej ob peb tug nyob nej twb tso cov zaub mov, duab zaub mov rau hauv thiab na. And just get the idea, ok. It don't have to be exact the same, but make sure that you guys stick with clean, ok, clean and exercise. And nej tsis tas yuav ua kom exactly, nej tsis tas nug kuv tias ok, what kind of ingredient kuv tso rau hauv na. It don't matter, you know, because most kuv cov food na kuv tsis tso anything nyob rau hauv na. Ok, for example, broccoli and green bean no ces kuv yeej noj no xwb na, kuv tsis tso ntsev, kuv tsis tso nab tas, nothing, ok. Es kuv tsuas tso me me garlic powder, then kuv tsuas tso me me sea salt rau kuv cov nqaij qaib xwb na. Ces kuv coj mus ci, los yog kuv coj mus tso me me roj saum yes, koj coj mus ua yam koj grill na. Tiam sis mas yog koj kib, tiam sis mas koj grill xwb. Ces li ntawd xwb ces nws very crispy outside, tiam sis mas inside is very juicy na. So make sure you guys try that. And then yog tias peb xiam li yog tias Mary post ib co duab food nyob rau hauv na, ces nej twb pom tias nws tso dab tsi dab tsi dab tsi viag, ces nej tsuas rho ua xwb thiab. Yog kuv tso hauv ces nej twb pom tias kuv tso dab tsi dab tsi, nej xyuas xwb thiab. Tsis tas muaj any special sauce, any special ingredient hauv na. And because peb cov lose weight los yog peb cov try to get healthy no mas we don't need any crazy stuff, okay? And then dhau qhov ntawd no ces make sure you guys just focus on clean stuff, okay? It don't have to be a certain food, certain dish, no. Make sure it's clean that you are fine, okay? And tsis tas yus kom tias, okay, hey Eli, koj muaj any idea tuaj rau peb na? Yes, kuv muaj, tiam sis kuv tsis tshua muaj sij hawm shoot ces kuv tsis shoot video lawm, tiam sis mas kuv yuav try to post picture, okay? So nej pom duab xwb ces nej paub tias, okay, peb lab qhov idea tias what kind of food he's eating. But for me, I don't do a lot of crazy stuff. So any question, let me know and follow me and kuv twb pom li ob peb tug lady nyob rau hauv na, lawv very, very dedicated heev na. So for example, like Kelly and Mary, okay, you guys do a good job in helping me keeping the group going and ua nej tsaug na, and keep doing that, and then hopefully the next year I can come up there and meet you guys, and we can, you know, we can talk and we can meet each other up there in Wisconsin, okay, or Minnesota. So I looking forward to see you guys up there, and it just needs the whole group, man. So Any question, okay? And let me know. And that's it for tonight. And see you guys later. Stay clean, stay healthy. Okay?